Ног коронавирусы инфекцийы парахатимӕ регионты карздӕр кӕнынц эпидемиологон домӕнтӕ дӕр. Нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм цӕугӕйӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы санитарон ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уымӕ гӕсгӕ интернеты тыгъдады социалон хызӕгты сарӕх сты ӕхцайы фӕрӕзтӕй медицинон процедурӕйы тыххӕй сертификаттӕ чи амал кӕны, уыдон. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады уавӕрмӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарынц, мониторинг кӕнынц сайттӕ, сидынц адӕммӕ, цӕмӕй закъоны сӕрты ма хизой. За изготовление и продажу поддельных сертификатов о вакцинации против COVID-19 предусмотрена уголовная ответственность в соответствии со статьей 327 Уголовного кодекса Российской Федерации «Подделка, изготовление или оборот поддельных документов». Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы до 2 лет. Если обладатель поддельной справки окажется источником инфекции, что повлечет за собой летальный исход, нарушителю грозит до 5 лет лишения свободы. Уважаемые граждане Северной Осетии, МВД Республики призывает вас соблюдать меры предосторожности и использовать средства индивидуальной защиты.